בעזר השם מסכת נדרים דף טז, מיר שטייען דף טו עמוד ב' אונטן ביי די הייליגע משנה, זאגט די משנה, שבועה שאיני ישן שאיני מדבר שאיני מהלך אסור, א מענטש האט זיך גע'אסר'ט בשבועה אז ער וועט נישט שלאפן, אז ער וועט נישט רעדן, אז ער וועט נישט גיין, איז חל די שבועה און ס'ווערט טאקע אסור אויף אים. די משנה איז מקביל צו די פריערדיגע משנה וואס איז געשטאנען י"ד עמוד ב', דארט איז געשטאנען די זעלבע דריי דוגמאות בלשון פון א נדר, קודם שאני ישן, קודם שאני מדבר, שאני מהלך, און ס'איז געשטאנען אז ס'איז חל און הרי זה בלא יחל דברו. טאקע די ר"ן האט דארטן דערמאנט אז דארטן דארף מען זאגן שאני, ווייל ס'איז א לשון פון א נדר דאס חל אויף די חפץ, און די גמרא טאקע איז דארטן דן אז ס'איז טאקע נאר אויב ער האט געזאגט קודם איני בשינה, ס'איז דא א צווייטע גאנג פון רבינא אז ס'טאקע פעלט אין דעם לשון דארטן, פארדעם איז די בל יחל נאר א דרבנן'דיגע, און דא זאגט מען שאיני, ווייל ס'איז א לשון פון א שבועה, דאס איז זיך מתייחס צו די גברא. ביידע אופנים איז דאס חל, אבער דארטן איז דאס א נדר און דא איז דאס א שבועה. דארטן שטייט הרי זה בבל יחל דברו צוליב א ספעציעלע סיבה וואס עס שטייט אין די גמרא ט"ו. יענע סיבה איז נישט דא ביי שבועה, פארדעם דארטן שטייט הרי זה בבל יחל דברו און דא שטייט אסור. נאר דערמאנען אז אין די ר"ן דארטן איז געשטאנען אז דא שטייט שאני ובשבועות גרסינן שאיני ביו"ד. איז ביי די נעכטיגע שיעור האט מען געזאגט און אין מסכת שבועות, און די ר"ן האט געמיינט דא אז איין משנה שפעטער איז דא פונקט די זעלבע זאך נאר מיט שאיני ווייל מ'רעדט אויף די גברא. יעצט אוודאי אז ער האט געזאגט אז ער שלאפט נישט מיינט עס אז ער האט געזאגט א לשון נישט אויף אלעמאל ווייל דעמאלטס איז דאס א שבועת שוא מלקין אותו וישן מיד. אבער צוריק צו די משנה, די משנה זאגט אונז דאס זענען נארמאלע לשונות אין שבועה און ס'איז טאקע חל אינגאנצן ס'איז אסור. זאגט די הייליגע משנה ווייטער. לשונות, אויב ער האט געזאגט קרבן לא אוכל לך, אדער ער האט געזאגט הקרבן שאוכל לך, אדער לא קרבן לא אוכל לך, ביי די אלע דריי לשונות איז דאס נישט חל און ס'איז מותר. יעדע לשון האט זיך זיינס א סיבה, איז די ר"ן מסביר צוביסלעך. די ערשטע לשון איז געווען קרבן לא אוכל לך. זאגט די ר"ן, ס'איז די לעצטע פאר ווערטער ט"ו עמוד ב', ס'גייט אריבער ט"ז עמוד א'. ווייל משום דכי אמר קרבן לא אוכל לך, קען זיין זאגט די ר"ן צוויי משמעות'ן, די ר"ן גייט אונז זאגן יעצט אז ס'איז נישט מעלה ומוריד, ווייל ווי וועלכע משמעות דו וועסט גיין, איז דאס אסר'ט דאס נישט. אויב מען וועט זאגן אז דער מענטש מיינט צו זאגן אז ער שווערט בחיי קרבן, אזוי ווי חי פרעה, ער שווערט אין דעם לעבן פון דעם קרבן, איז די הלכה איז אז ס'איז מותר, דקרבן לאו בר אישתבועי הוא. דאס הייסט ווען א מענטש איז תופס בחיי קרבן, מען קען נישט מאכן. אויף אידיש זאגט מען אזוי, איך ווייס וואס דו מיינסט צו זאגן, און דער שפראך האט נישט קיין חלות, מען קען נישט שווערן אין א קרבן. האסטו געשווארן נישט א גוטע שבועה אז דו גייסט נישט עסן, איז דאס נישט קיין גוטע שבועה, ס'איז נישט חל. עס איז דא א אנדערע צד, אז קען זיין ער מיינט נישט קיין לשון פון שבועה, אפשר מיינט ער קרבן יהא מה שלא אוכל משלך, איז דעמאלטס איז ווייטער מותר, פארוואס? ווייל ער האט געמאכט א קרבן נאר וואס ער גייט נישט עסן ביי אים. איז דער ר"ן אין אנדערע ווערטער זאגט אז די ווערטער קרבן לא אוכל לך אדער מיינט דאס שבועה אדער מיינט דאס נדר, אז ס'מיינט שבועה איז דאס נישט חל, ווייל איינער וואס איז תופס בחיי קרבן נישט קיין גוטע שבועה, אויב ס'מיינט נדר איז דאס נישט חל, ווייל ער האט טאקע אסר'ט וואס ער גייט נישט עסן ביי יענעם, איז דאס נישט מעלה ומוריד. די צווייטע פון די לשונות איז געווען הקרבן שאוכל לך אסר'ט נישט, דער לשון זאגט דער ר"ן איז נישט דא קיין ספיקות, ס'מיינט זיכער חי קרבן אז איך גיי נישט עסן ביי דיר, און היות אז מ'קען נישט שווערן בחי קרבן, איז אויב אזוי קען עס נישט חל זיין, האט עס נישט קיין שום משמעות. יא, דער ר"ן זאגט אז מ'דארף גורס זיין דא הקרבן נישט הקרבן, אזוי ווי מ'גייט באלד זען מער וועגן דעם. יא, ווייל ביי הקרבן האט מען געהאט אז ס'קען זיין אז ס'איז יא חל. הקרבן מיינט זיכער חי קרבן, און דעמאלטס איז דאס נישט חל ווייל ס'איז א שבועה באופן שאינו מועיל. יעצט די דריטע לשון, לא קרבן לא אוכל לך, אדער לקרבן ווי די ר"ן איז גורס, איז אויך די הלכה אז ס'מותר, פארוואס? ווייל ס'מיינט ס'זאל נישט זיין א קרבן. וואס קען זיין פשט אז ס'זאל נישט זיין א קרבן וואס איך עס נישט ביי דיר, אבער ס'זאל יא זיין א קרבן וואס איך עס יא ביי דיר? די משנה גייט ווי ר' מאיר און מ'זאגט נישט מכלל לאו אתה שומע הן. איז אויב אזוי דאס איז די סיבה וואס די לעצטע לשון ארבעט נישט. יא. איז קומט אויס יעדער פון די לשונות האט געהאט זיין אייגענע סיבה וואס ס'ארבעט נישט. זאגט די הייליגע גמרא. יעצט די אנהייב פון די גמרא, דאס איז די קשיא, דארף מען מ'זאל אויסרעדן וואס די גמ' פון וואו די גמרא קומט וואס די גמרא וויל דא. איז מיר ווילן גיין מיט די גאנג וואס די מפרש זאגט און די רא"ש איז אזוי משמע, ווייל די ר"ן האט געהאט גאר א אנדערע גירסא דא. איז שווער צו מסביר זיין די גמרא לפי די ר"ן. אבער אויב מ'גייט מיט אונזער גירסא, איז פאר די ווערטער מני מתניתין דא דף ט"ז עמוד א', איז דא אזוי ווי א קשיא. ווער עס איז זיך מתבונן אין די משנה וועט זען. אז אז דו קוקסט דער ערשטע מיט די צווייטע לשון פון די דריי קרבנות, מען גייט אויף די דריי לעצטע לשונות, דער ערשטע לשון שטייט קרבן לא אוכל לך, איז משמע וואס וועט זיין קרבן אוכל לך? וועט נישט ווערן גע'אסר'ט. אז דו זאגסט קרבן, עט יא ווערן, עט יא ארבעטן, אנטשולדיגט, קרבן לא אוכל לך איז מותר, קרבן אוכל, קרבן שאוכל לך, קרבן שאוכל לך איז א גוטע לשון, פארוואס? ווייל קרבן שאוכל לך מיינט ס'זאל זיין א קרבן וואס איך עס ביי דיר. יעצט, דו קענסט עס אויך זען פון די צווייטע, דאס הייסט אז דו ביסט ממשיך די משנה נאך א ווארט, ווייל ווען דו ווילסט זאגן שאוכל לך שטייט הקרבן שאוכל לך איז מותר. פארוואס האסטו געדארפט זאגן הקרבן שאוכל לך איז מותר? ווייטער וואלסט געקענט זאגן אז קרבן שאוכל לך איז מותר. זעט מען קלאר אז קרבן שאוכל לך איז אסור. סיי פון די ערשטע סיי פון די צווייטע, דו קומסט צו צו די זעלבע נקודה. וואס איז טאקע פשט אז קרבן שאוכל לך איז אסור? וואס הייסט? ווייל ער האט גע'אסר'ט אזוי ווי א קרבן, דאס וואס איך וויל עסן ביי דיר. אבער והא דכף, מען דארף דאך זאגן כקרבן, אזוי האבן מיר געזען אין די פריערדיגע פרק אז ס'איז געווען א מחלוקת ר' מאיר מיט ר' יודא, ר' יודא איז מצריך א כף, וואס מוז זיין אז אונזער משנה גייט ווי ר' מאיר, וואס ר' מאיר האלט אז מען דארף נישט האבן א כף אזוי ווי מיר האבן שוין אויך געזען סוף די ערשטע פרק, זאגט די גמרא מני מתניתין ר' מאיר היא אז מען קען אסר'ן מיט דעם ווארט קרבן שאוכל לך אן דעם כקרבן, דאס איז ר' מאיר אי ר' יודא לא שני ליה קרבן ולא שני ליה הקרבן, לויט אונזער גירסא וואס איז די פשט אז לויט אויב מען גייט מיט די מיט די מיט דער גמ' וואלט קרבן אויך געווען מותר, אזוי ווי הקרבן איז מותר, וואלט קרבן אויך געווען מותר ווייל ער האט נישט געזאגט דעם כף הדמיון. קומט אויס אז אונזער משנה צוליב דעם ענין פון דעם כף הדמיון מוז עס גיין ווי ר' מאיר. אימא סיפא, לקרבן לא אוכל לך מותר, פרעגט זיך די שאלה, והתנן לקרבן לא אוכל לך ר' מאיר אוסר, סוף די ערשטע פרק האט מען געזען ממש דער לשון, ר' מאיר זאגט אז ס'איז יא אסור, ואמר רב אבא, די גמרא דארטן פרעגט וואס הייסט, ר' מאיר האלט דאך נישט פון מכלל לאו אתה שומע הן, און רב אבא האט מסביר געווען, אז היות אז דער למד קען ווערן געטייטשט ל אדער לה, וועלן מיר טייטשן באופן וואס ס'אסר'ט, נעשה כאומר לקרבן יהיה לפיכך לא אוכל לך. בקיצור, סוף די משנה זעט מען אז ס'שטימט נישט ווי ר' מאיר, און איין הלכה פארדעם קען נאר שטימען ווי ר' מאיר. ענטפערט די גמרא לא קשיא, הא דאמר לקרבן, הא דאמר לא לקרבן, וואס דעמאלס דלא הוי קרבן קאמר, אין אנדערע ווערטער אין אונזער משנה איז מען גורס לא, אזוי ווי די גירסא איז טאקע אין אונזער משנה, און אויב אזוי קען מען נישט זאגן לקרבן יהא לפיכך, עס קען נישט זיין לקרבן יהא ווייל ס'איז לא קרבן. זייער פשוט, די סארט תשובה האט שוין די גמרא געהאט געזאגט פריער ווען מען האט זיך סותר געווען די הלכה, און ר' מאיר'ס הלכה איז ווען דו נוצט א למד וואס קען באמת גיין צו ביידע וועגן. און דאס איז דער סיכום פון דער שטיקעלע גמרא צו מסביר זיין דער משנה, אז אונזער גאנצע משנה דא גייט אזוי ווי ר' מאיר, און פאר דעם דארף מען נישט האבן קיין כף הדמיון, ווען דו וואלסט געזאגט קרבן שאוכל לך וואלט עס יא געווען אסור, און ווען דו זאגסט לא קרבן לא אוכל לך איז מותר, לקרבן לא אוכל לך וואלט טאקע ווייטער געווען אסור אלס ר' אבא. זאגט די הייליגע משנה. די משנה זאגט די אלע דריי לשונות וואס מיר האבן יעצט געהאט לגבי קרבן, אנשטאט קרבן גייט מען עס זאגן בלשון פון שבועה. וואס וועט זיין אז ער זאגט שבועה לא אוכל לך, השבועה שאוכל לך, לא שבועה לא אוכל לך, פונקטליכע לשונות ווי די לעצטע דריי, נאר אנשטאט די ערשטע ווארט זאל זיין קרבן איז די ערשטע ווארט שבועה, אויף אלע פון די אופנים איז די הלכה איז אז ס'איז אסור. מיר זאגן שוין פארדעם אז קוק אויף די ערשטע שורה אין די קומענדיגע משנה אויף דעם עמוד אונטן, די משנה זאגט זה חומר בשבועות מבנדרים, די ערשטע שורה אין די קומענדיגע משנה גייט ארויף אויף פריער, פונקטליך די זעלבע לשונות, ביי קרבן איז דאס נישט אסור, ביי שבועה איז דאס יא אסור, זה חומר בשבועות מבנדרים, וואס איז די סיבה? די סיבה איז ווייל דאס איז די פירוש המילות, איז דער ר"ן מסביר איינער איינער, ווען דו זאגסט שבועה לא אוכל לך, נו גוט. מאכסט א שבועה דו גייסט נישט עסן ביי יענעם, איז זיכער אז ס'אסר'ט. ביי ביי נדר איז דאס נישט חל אויף די מענטש, אז ס'איז נישט חל אויף די מענטש איז דאס חל אויף די עסן, וועלכע עסן? די עסן וואס איך גיי נישט עסן ביי דיר. דו קומסט נישט אן אז ס'זאל אסר'ן, אזוי ווי מיר האבן שוין פריער געזען, פריער האט מען געזען נאך מער בהרחבה. אבער ביי שבועה, שבועה לא אוכל לך, ס'גייט ארויף אויף די גברא, איך מאך א שבועה אז איך גיי נישט עסן. די צווייטע לשון, השבועה שאוכל לך, איז דער ר"ן זאגט אויף דעם אז דער לשון איז אויכט אזוי משמע אז דאס איז א שבועה אז איך גיי נישט עסן ביי דיר, דא דארף מען האלטן קאפ, השבועה שאוכל לך איז א שבועה אז איך גיי נישט עסן ביי דיר, די גמרא גייט גלייך פרעגן, ער האט געזאגט שאוכל, ער האט נישט געזאגט שלא אוכל, דאס גייט זיין די גמרא'ס קשיא, און דאס קען מען ווארטן אויף די גמרא צו אבער על כל פנים ער האט געמאכט א שבועה אז ער גייט נישט עסן ביי יענעם. יעצט די דריטע לשון איז געווען שבועה לא אוכל לך, יעצט שבועה לא אוכל לך. אנטשולדיגט, נע, לא שבועה לא אוכל לך, די וואס ווי טייטשט זיך דער זאך, די תירוץ איז אז ס'גייט אזוי ווי ר' מאיר אז מ'האלט נישט מכלל לאו אתה שומע הן, נאך אלץ איז דאס אסור, וואס איז די פשט אין דעם? ס'ארבעט מצד די מושג פון מכלל לאו אתה שומע הן. לא שבועה לא אוכל לך. אבער ס'זאל יא זיין בשבועה, דאס וואס איך וויל עסן ביי דיר אז איך זאל נישט מעגן. איז די סיבה פון די דריטע הלכה איז צוליב מכלל לאו אתה שומע הן. איי, די איז א סתם משנה, און די פריערדיגע משנה גייט ווי ר' מאיר, און ס'מוז זיין אז די משנה גייט ווי ר' מאיר, ווייל מיר ווילן זאגן א דבר והיפוכו. און ר' מאיר האלט דאך נישט פון דעם, זאגט דער ר"ן אזעלכע זיסע ווערטער, אז די גמרא זאגט אין שבועות, דף ל"ו, אז וואו האלט נישט ר' מאיר פון דעם כלל מכלל לאו אתה שומע הן, ער האלט נישט פון דעם ביי ממונא אדער ממונא דאית ביה איסורא, אבער איסורא גרידא האלט ער יא פון דעם. וואס איז די דערהער פון דעם? ווייל דאס אז מען האלט נישט פון מכלל לאו אתה שומע הן איז א קולא. דאס הייסט, א מענטש האט געזאגט א לשון וואס לכאורה זאל עס אסר'ן, נע, ס'ווערט נישט אסור, איך האב נישט, ס'הייסט נישט ארויסגעזאגט דעם אנדערן צד. אבער אויב, אויב מען האלטן פון, אויב ס'איז א דבר החמור, אזוי זאגט די גמרא דארטן, א דבר החמור אזוי ווי שבועה, שבועה איז איסור, איסור דארף מען מחמיר זיין, ספק איסורא לחומרא, אז מען דארף מחמיר זיין, האלט ר' מאיר אז מצד דעם חומרא איז, וועט מען זאגן אז ס'איז כאילו ס'איז ארויסגעזאגט, מכלל לאו אתה שומע הן. פארדעם איז די ערשטע מאל מיר האבן זיך אנגעטראפן אין דעם אין מסכת נדרים. ביז היינט האבן מיר גערעדט לשונות פון נדר, האט מען אלעמאל געזאגט שיטת ר' מאיר מען זאגט נישט מכלל לאו אתה שומע הן. יעצט אז דו ביסט דן שבועה איז ר' מאיר מסכים אז מען זאגט מכלל לאו אתה שומע הן. עס איז זייער פשוט, עס איז נישט קיין שווערע סברה, די סברה זאגט, עס איז זייער שוואך ארויסגעזאגט, לגבי איסור וויל איך מחמיר זיין אז דאס רעכנט זיך א ביטוי שפתיים, ווען ס'קומט צו צו א זאך וואס איך רעכן נישט א איסור, נדרים זאגט דער ר"ן הייסט נישט א גדר פון א איסור, פארוואס? ווייל לא משכחת לה בלא חפצא דאינן חלים על דבר שיש בו ממש. ס'איז נישט קיין איסור גרידא אויף די מענטש, איך אסר זאך. דו האסט געזאגט אויף א חפץ אז דער חפץ האט דינים אויף זיך. מה שאין כן ווען א מענטש אסר'ט זאך האט ער ארויפגעלייגט איסורים אויף אים אליינס, כאילו אז ער טאר נישט טון אזוי און אזוי. דאס איז א פרשה יותר חמורה, דארף מען מחמיר זיין. ס'איז גראדע זייער געשמאק אז יעצט פארשטייט מען דעם סדר פון די משניות מורא'דיג זיס. די משניות זאגן אונז אז שבועות איז מער חמור ווי נדרים, זה חומר בשבועות מבנדרים. ביי די ערשטע צוויי לשונות איז ס'איז אזוי ווי א טעכנישע סיבה וואס שבועה איז מער חמור ווי נדר, ווייל דארט די שפראך איז משמע אזוי, דארט די שפראך איז נישט משמע אזוי, ס'ווייזט עפעס די חומרא? ס'קומט אויס א חומרא, מה שאין כן ביי די הלכה איז דאס ממש געשמאק, ס'איז א חומרא וואס איז דא ביי שבועות, אז די זעלבע סארט סיבה ביי שבועות זאל איך מחמיר זיין, יא איז זייער גוט. נאר דערמאנען איין קליינע הוספה וואס דער ר"ן זאגט, אז ביי די צווייטע ציור, הא שבועה שאוכל לך, וואס מ'האט געזאגט, ס'איז א גוטע לשון, ווייל די משמעות איז, איך מאך א שבועה איך וועל נישט עסן, ס'איז גוט. דער ר"ן זאגט, ווייל הא שבועה קען נישט זיין פשט אז ער זאל מיינען חי שבועה, אזוי ווי ביי חי קרבן, און אויב אזוי זאל עס נישט חל זיין ווייל מ'קען נישט מתפיס זיין אין א קרבן. ווייל ער זאגט אזוי, ווען א מענטש זאגט קרבן, הא קרבן, בעסער געזאגט, ווען א מענטש זאגט הא קרבן, איז די טייטש פון דעם מיינט אז דו ווילסט אזוי ווי זאגן בחיי קרבן אני נשבע, דאס מסתמא וויל ער זאגן ווייל דאס איז די טייטש פון אזא ווארט, און דער סארט זאך ארבעט נישט. אבער ווען מען זאגט הא שבועה, קען מען נישט פארטייטשן זיינע ווערטער אז ער מיינט בחיים של שבועה און אויב אזוי זאל עס זיין מותר ווייל ס'איז נישט חל, ווייל ס'האט נישט אזא טייטש. ס'איז נישט דא אזא מושג חי, אויב ס'האט נישט אזא טייטש האט ער עס לכתחילה נישט געמיינט, איז דאס האט ער נישט געזאגט, וואס האט ער יא געזאגט? ער האט געזאגט אז ער אסר'ט זיך בשבועה, איז עס יא חל ווערט עס אסור. יא. זאגט די הייליגע גמרא, א גרינגע געשמאקע גמרא, די גמרא זאגט, מכלל דהא שבועה שאוכל לך דלא אכילנא משמע, דאס איז די מיטעלע ציור, ער האט געזאגט הא שבועה שאוכל, און די גמרא זאגט אז ס'אסר'ט אים, דאס מיינט אז די שפראך איז א שפראך וואס מיינט אז ער גייט נישט עסן. פרעגט די גמרא ורמינהו כ'וועל דיר פרעגן א קשיא, שטייט אנהויב די צווייטע פרק אין שבועות, שבועות שתיים שהן ארבע, דאס הייסט מסכת שבועות הייבט זיך אן שבועות שתיים שהן ארבע, אבער די ערשטע משנה מסכת שבועות פארפארט גלייך צו אנדערע זאכן וואס זענען אויך שתיים שהן ארבע, עס גייט אריין צו טומאת מקדש וקדשיו, און ס'איז א גאנצע בלאט פון א משנה און ס'איז זיך נישט מתייחס צו מסביר זיין די ערשטע שורה. ערשט די אנהויב די צווייטע פרק אין מסכת שבועות גייט מען צוריק. וואס איז דאס די אמת'ע שבועת ביטוי וואס די תורה זאגט א מענטש אסר'ט זיך? ס'איז דא צוויי אופנים וואס ס'ווערט פון דעם פיר אופנים, שאוכל ושלא אוכל, שאכלתי ושלא אכלתי. ס'הייסט יא און ניין, עבר און עתיד. דאס איז די שתיים שהן ארבע. איז מדקאמר זאגט די גמרא וויבאלד עס שטייט שאוכל די ב"ח זאגט שאוכל ושלא אוכל שאכלתי ושלא אכלתי און דו גייסט דאך דבר והיפוכו איז אוודאי ווען ער זאגט שאוכל לך מיינט דאכילנא משמע ווייל די משנה דארטן זאגט אז די אנדערע אופן איז אז ער אסר'ט זיך שלא אכילנא זעט מען דאך אז ווען א מענטש מאכט א שבועה שאוכל מיינט עס א שבועה אז ער וועט יא עסן. איז לאמיר זען די המשך הגמרא וועט מען זען. אמר אביי האט אביי געזאגט אז די ווארט שאוכל קען באמת האבן צוויי טייטשן. און ס'ווענדט זיך אויף די מצב ארום, שאוכל שתי לשונות מתמר, און איך וועל אלעמאל דארפן אויך זען וואס איז געווען די רקע, די משמעות. הוי אויב די מצב איז געווען אז היו מתערבין בו לאכול ואמר אכילנא אכילנא ער זאגט צו אז ער גייט עסן, און ער גיבט אזא לייג צו נאכדעם ותו אמר שבועה שאוכל. פארשטיי איך אז ער האט געמיינט צו זאגן אז יא, ווייל ער וויל דאך זאגן אז ער האט אכילנא משמע. אבל אמר לא אכילנא לא אכילנא, ותו אמר שבועה שאוכל, דעמאלטס וועל איך זאגן אז ער מיינט צו זאגן שאוכל מיינט דלא אכילנא קאמר. די מאירי זאגט אז ס'מיינט בשבועה יהא מה שאוכל משלך. אזוי טייטשט די. איז די דאס איז די ר"ן דא, ס'איז געדרוקט אויף עמוד ב' אבער די ר"ן גיבט זיך אפ מיט דעם קלאר דא. איז די גמרא, לאמיר מסכם זיין, די גמרא זאגט שאוכל קען האבן צוויי לשונות, אונזער משנה וואס זאגט אז ס'מיינט אז ער גייט נישט עסן, וועט זיך רעדן אויף אזא סארט אופן אז ארום און ארום איז געווען אז ער גייט נישט עסן, און די משנה וואס האט געזאגט אין שבועות רעדט זיך א אנדערע רקע, שאוכל האט צוויי לשונות. יא, יעצט די ר"ן זאגט און וואס וועט זיין אז ס'איז נישט דא קיין רקע ארום און ארום, איז די ר"ן זאגט, איר קענט כאפן א בליק ט"ז עמוד ב', די דריטע שורה פון אויבן, אויף עמוד ב', לפום האי לישנא משמע, דכי היכי דצריך הוכחה לומר דשאוכל מיינט דלא אכילנא משמע, הכא נמי צריך הוכחה דשאוכל אכילנא משמע, מ'דארף א הוכחה אויף ביידע זייטן. די ר"ן פרעגט אז בריש פרק שבועה שתיים בתרא איז דא די זעלבע סארט גמרא ובאוקימתא דאביי גופא לא משמע הכי, דארט איז משמע דסתמא בלא שום הוכחה שאוכל דאכילנא משמע. סתמא מיינט דאס דאכילנא. און און אויב דאס איז געווען א סיבה קען איך זאגן שלא אוכל. איז עס א סתירת הסוגיות צו מען דארף א הוכחה אז שאוכל זאל מיינען דאכילנא. זאגט די ר"ן וכבר כתבתי שם שזו מן הסוגיות המתחלפות. דאס הייסט אז ס'איז טאקע א סתירת הסוגיות, וכתבתי שם גם, גם כן די סוגיא דהתם עדיפא טפי און מ'פסק'נט ווי יענע סוגיא. דאס הייסט ער פירט למעשה אויס אז מ'פסק'נט ווי יענע סוגיא. די ר"ן אין מסכת שבועות אבער לערנט אז אפילו אונזער גמרא קען שטימען ווי מסכת שבועות, און ער מאכט א חשבון, נישט יעצט אריינגיין אין יענעם חשבון. אין אנדערע ווערטער, הגם אז אין די גמרא משמע אז שאוכל דארף האבן א הוכחה אז ס'זאל קענען מיינען דאכילנא, אבער אין מסכת שבועות שטייט אז פשטות וועט עס מיינען דאכילנא. דער ר"ן דא זאגט אז די גמרא משמע אנדערש, דער ר"ן אין שבועות זאגט אז אפילו די גמרא האלט ווי דארטן, איז אויב אזוי נעמט מען אן, און אזוי וואלטן אונז געזאגט מסתמא בפשטות, אז שאוכל נארמאל מיינט דאכילנא, חוץ אויב ס'איז דא א סיבה צו טראכטן אנדערש. זאגט די גמרא רב אשי אמר. רב אשי זאגט שאוכל דשבועה שאי אוכל קאמר. רב אשי כדי צו פארענטפערן די סתירה צו שאוכל מיינט אזוי צו שאוכל מיינט אזוי, האט ער געזאגט אונזער משנה דארף מען גורס זיין אנדערש, אביי די גירסא, אונזער משנה רעדט זיך אז ער האט געזאגט שאי אוכל, און אויב אזוי האט ער געזאגט אז ער גייט נישט עסן, און דארטן רעדט זיך אויס אז ער האט געזאגט אז ער גייט יא עסן, פרעגט די גמרא אם כן פשיטא, מאי למימרא, ענטפערט די גמרא מהו דתימא מיקם לישנא הוא דאיזכי ליה. ס'קען זיין אז מיר וועלן אפטייטשן, ער האט דאך נישט געזאגט שלא אוכל, ער האט זיך אויסגעדרוקט מיט אזא סארט לשון שאי אוכל, און אויב אזוי, ס'איז דא א גירסא מ'דארף גורס זיין מאקם לישנא מיט א עין, איז אפשר זאל מען חושש זיין אז ער האט זיך נישט געמיינט צו אסר'ן, ער האט געוואלט זאגן שאוכל, ס'האט זיך געגעבן א פארהאקע זיין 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 צונג, ער זאגט שאי אוכל, ווייל ס'גייט צוזאמען, איז אויב אזוי זאל אפשר די לשון נישט אסר'ן, די משנה וויל אונז זאגן, שלא אוכל אסר'ט, שאי אוכל אסר'ט, איך גיי נישט זאגן אז ער האט נישט געוואלט דאס זאגן, ווייל אזוי האט ער געזאגט, קא משמע לן. האבן מיר אויב אזוי צוויי וועגן צו פארענטפערן די סתירה, פירט אויס די גמרא, אביי לא אמר טעם דרב אשי, ער האט נישט געוואלט לערנען אזוי ווי רב אשי, דלא קתני שאי אוכל, אין די משנה שטייט שאוכל, ווילסט פארענטפערן אז מען דארף משנה זיין די גירסא? שכוח. איך וויל בעסער זאגן א פשט אז מען זאל נישט דארפן משנה זיין די גירסא. רב אשי נדי מן טעם דאביי, ס'איז א שפראך וואס מען טרעפט נאר אין מסכת נדרים, ער רוקט זיך אוועק, ער וויל נישט לערנען אזוי ווי אביי, הגם אז ער האט געדארפט צאלן די פרייז פון משנה זיין די גירסא, קסבר רב אשי האט געהאלטן אז ער האט געהאט א קשיא. ווייל ער האט געטראכט, אויב ס'איז אמת וואס אביי זאגט אז שאוכל האט צוויי לשונות, איז לכאורה שלא אוכל נמי משמע שתי לשונות, וואלסטו ביי שלא אוכל אויך געקענט זאגן אז ס'זאל קענען מיינען ביידע, ווייל למשל, היו מתערבין בו לאכול, ואמר לא אכילנא לא אכילנא, ואמר נמי שבועה. איז ער מאכט א שבועה איז בין שאוכל, סיי אויב ער זאגט בין שלא אוכל, וועל איך זאגן אז אין אכילנא משמע, איך וועל זאגן אז ווען ער זאגט שאוכל מיינט ער בלשון בתמיהה. די רקע איז אז ער וויל נישט עסן. ער מאכט אזא שבועה שאוכל, איז איך איך קען עס געבן אזא קנייטש אז ער האט געמיינט צו זאגן אז ער גייט נישט עסן. און און אכילנא משמע דמי, ואיכא לתרוצי נמי לישנא, מען קען אויך מפרש זיין אז שבועה שלא אוכל, אז די שבועה שלא אוכל מיינט שבועה דלא אכילנא קאמר, די שלא אוכל קענסטו דרייען די וועג און די וועג, איז אויב אזוי איז ווי קען זיין אז די תנא פון אונזער משנה האט אזוי אוועקגעשטעלט די די לשונות אז שאוכל מיינט אז ס'זאל זיין אסור, פארוואס? ווייל מ'רעדט זיך אויף אזא סארט אופן, און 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 ביי שלא אוכל האסטו נישט געזאגט דעם יסוד. אויב ס'איז דא, עס קען זיך דרייען ביידע וועגן, קען שלא אוכל זיך אויך דרייען ביידע וועגן. אלא תנא פיסקא שאוכל דאכילנא משמע, ושלא אוכל לא אוכל משמע. אויב אזוי שאוכל וועט מיינען דאכילנא, איי אונזער משנה דארף מען זאגן אונזער משנה רעדט זיך שאי אוכל. איז דאס איז די מעלה מיט די חיסרון פון יעדע איינע פון די צוויי וועגן, איז א סתירה איז נישט דא, ווייל דו האסט צוויי גענג, אדער ס'הייבט זיך נישט אן קיין סתירה ווייל דא שטייט שאי אוכל, אדער שאוכל קען טאקע מיינען צוויי לשונות. מען דארף זאגן אז אביי האט געהאלטן אז נאר ביי שאוכל קענען זיין צוויי לשונות, און ער האט נישט געהאלטן אז שלא אוכל קען האבן צוויי משמעות'ן. לכאורה דארף מען אזוי זאגן בדעת אביי. זאגט די הייליגע משנה, זה חומר, יא, די ר"ן פירט אויס אז מען פסק'נט אזוי ווי אביי, די רמב"ן פסק'נט אזוי ווי רב אשי. יא. זאגט די הייליגע משנה, זה חומר בשבועות מבנדרים, אז די פריערדיגע דריי לשונות, ווען דו זאגסט עס אויף שבועה אסר'ט עס, ווען דו זאגסט עס אויף נדרים אסר'ט עס נישט. זעט מען שבועות איז מער חומר ווי נדרים, ווי זאגט די משנה, אבער מצד שני וחומר בנדרים מבשבועות, כיצד אמר קודם סוכה שאני עושה, לולב שאני נוטל, תפילין שאני מניח, בנדרים אסור בשבועות מותר. ביי די דריי זאכן אז דו ווילסט זיך אסר'ן א מצוה, בלשון של נדר קען מען, בלשון של שבועה קען מען נישט, פארוואס קען מען נישט בלשון של שבועה? שאין נשבעים לעבור על המצוות, ווייל ס'ארבעט נישט אזא סארט זאך, מ'קען נישט מ'קען נישט מאכן א שבועה צו עובר זיין אויף א מצוה. וואס איז די חשבון פון דעם? די חשבון פון דעם איז זייער פשוט, ווייל מיט א נדר אסר'סט זיך נישט די מצוה, מיט א נדר זאגסטו דער סוכה, דער זאך, איז איז דאס חל, ברגע וואס ס'איז חל, איז שפעטער קען ער שוין נישט מקיים זיין די מצוה. פארוואס? ווייל אין מאכילין אין מאכילין לאדם דבר, ס'איז נישטא קיין סוכה. אזוי גייט די גמרא אויסרעדן, מען רעדט שוין יעצט אויס. מה שאין כן שבועה, דו ווילסט ארויסזאגן פון דיין מויל אז דו אסר'סט זיך צו לייגן תפילין. די דיבור, די דיבורים האט נישט וואו צו חל זיין. איז די דיבורים געגאנגען אין מיסט. מה שאין כן די דיבורים פון דעם נדר כמו שהן האט געהאט געקענט תופס זיין אויף די עצים אויף די סוכה, איינמאל ס'איז חל איז ער טאקע שוין אין א פראבלעם. מ'וועט זען אין די גמרא מער קלאר, אבער ערשט הייבט אן די גמרא, מיר גייען אריבער ט"ז עמוד ב', די גמרא הייבט ערשט אן מיט דיוקים. ס'איז געשטאנען אין די ערשטע ווארט פון די משנה, ווען די משנה איז זיך נאך אלץ מתייחס צו שבועה, די לשונות שבועה לא יאכל לך כלפי די לשונות קרבן לא יאכל לך, איז געשטאנען חומר שבועה מבנדר. חומר בדרך כלל מיינט אז ס'איז מער חמור, פרעגט די גמרא מכלל דנדר הוא, אבער וואס? אבער שבועה איז מער חל, פרעגט זיך די שאלה והא מותר קתני, איז די אויס די שפראך אז שבועה איז מער חמור ווי נדרים איז נישט אזוי מדויק, ס'וואלט געדארפט שטיין דא איז דאס חל און דארט איז בכלל נישט חל. ענטפערט די גמרא, אסיפא דאידך בבא קתני, די גמרא זאגט, ביסט גערעכט, כלפי די דריי לשונות וואס האבן געלערנט אין דעם שיעור פאסט טאקע נישט די ווארט חומר, און די משנה האט טאקע דאס נישט געמיינט. אבער ס'איז געווען נאך א מקביל שבועות מיט נדרים וואו דאס וואס מ'האט אנגעהויבן די משנה ט"ו עמוד ב', שבועה שאיני ישן שבועה שאיני מהלך שבועה שאיני מדבר, אסור. און אין די משנה דף י"ד עמוד ב' איז געשטאנען קודם שאני מדבר קודם שאני מהלך הרי זה בל יחל דברו. זאגט די גמרא, ס'גייט אראפ אויף דארטן שבועה שאיני ישן שבועה שאיני מדבר שאיני מהלך אסור זה חומר בשבועות מנדרים. וואס איז פשט? זאגט דער ר"ן אזוי ליכטיג אז אין דף ט"ו עמוד א' האט די גמרא אויסגערעדט צוויי גענג און פארוואס פירט אויס יענע משנה די ווערטער הרי זה בבל יחל דברו זאל שטיין אויכט אסור? לויט די ערשטע גאנג אין יענע גמרא האט עס טאקע נישט קיין שייכות מיט אונז, דאס האט געהאט א שייכות מיט די סוגיא פון תנאי צו א מענטש וואס האט געזאגט קודם איני בשינה היום אם אישן למחר איז מ'האט געטייטשט די ווערטער הרי זה בבל יחל דברו יעדער איינער לויט זיין שיטה אז דו מעגסט יא גיין שלאפן היינט אדער דו מעגסט נישט גיין שלאפן היינט ווייל דו דארפסט חושש זיין פאר די בל יחל. אבער די רבינא האט געזאגט א אנדערע פשט אין יענע משנה. רבינא האט געזאגט, קודם שאיני ישן, יענע משנה רעדט אז דער מענטש האט געזאגט א לשון פון א נדר, אבער ער האט נישט געזאגט דעם חפץ, ער האט נישט געזאגט קונם עיני בשינה. ער זאגט קודם שאני ישן. איי א נדר דארף מען יא זאגן דעם חפץ, לערנט רבינא דארטן, מדאורייתא איז דער טאקע נדר נישט חל, אבער מדרבנן אפילו מען דערמאנט נישט דעם חפץ איז דא א בל יחל מדרבנן, אזוי ווי דער מושג אז דברים שאחרים נהגו בהן איסור, טארסטו זיך נישט פירן בהיתר בפניהם, איז דא א מושג א בל יחל מדרבנן. יענע משנה מיינט צו זאגן, דייקא ווייל ס'איז א לשון שאינו מדויק, ס'איז טאקע נישט אסור מדאורייתא נאר מדרבנן. איז אויב אזוי, איז דאך אזוי זיס. ווען דו זאגסט פונקט די ווערטער שבועה שאיני ישן שבועה שאיני מדבר איז חל מדאורייתא ס'איז אסור. דו זאגסט פונקט די ווערטער לגבי א נדר איז דאס חל נאר מדרבנן. חל איז דאס חל ביי ביידע, אבער ביי שבועה איז דאס מער חמור, זה חומר בשבועות מבנדרים. דאס איז זייער געשמאק. זאגט די גמרא ווייטער, חומר בנדרים בשבועות כיצד? וכו'. אה, הייבט זיך אן א סוגיא, זייער פליישיג, פול מיט סברות רב כהנא מתני אמר רב גידל אמר רב, רב טביומי מתני אמר רב גידל אמר שמואל, ס'הייסט ביידע ווייסן אז רב גידל האט עס איבערגעזאגט, שאלה איז פון וועלכע פון זיינע רעבעס, רב אדער שמואל האט געזאגט די מימרא, מנין שאין נשבעין לעבור על המצוות, וואו איז די מקור אז מ'קען נישט מאכן קיין שבועה עובר זיין אויף א מצוה תלמוד לומר לא יחל דברו, דברו לא יחל, והמיחל הוא לחפצי שמים, וואו איז א מענטש מצווה אז ער זאל נישט מחלל זיין זיין דיבור, וואס איז געווען כלפי דברים של רשות, בו ברגע ס'איז לגבי עניינים פון חפצי שמים, מעגסטו מוחל זיין דארפסטו מוחל זיין. פרעגט די גמרא אזוי, האסט טאקע אזא סארט דרשה, אבער מאי שנא נדר, דכתיב איש כי ידור נדר לה' לא יחל דברו, האט די גמרא געטייטשט אז די ווארט לה' גייט אויכט אויף די לא יחל דברו. אז אפילו ווען ס'איז לשם איז לא יחל דברו, דער נדר איז חל אויף אלעס. שבועה נמי פרעגט די גמרא, הכתיב או השבע שבועה לה' לא יחל דברו. יעצט די צוויי לשונות איז אין די זעלבע פסוק, איש כי ידור נדר לה' או השבע שבועה, לאסור איסור על נפשו, לא יחל דברו. די גמרא פרעגט אז לכאורה מצד די פסוקים, אויב ווילסטו צוגיין מצד די פסוקים, דארף אויסקומען אז נדר מיט שבועה זאל האבן די זעלבע זאך, אז אזוי ווי לגבי נדר זאגסטו אז מען קען מוחל זיין אויך אין חפצי שמים דארף שבועה אויך זיין אזוי. אז אויב אזוי ווי קענסטו מחלק זיין? די לשם גייט דאך ארויף אויף שבועה אויך. ענטפערט די גמרא אמר אביי, האט אביי מסביר געווען, הא דאמר אנא הסוכה עלי, הא דאמר שבועה שלא אהנה מן הסוכה. וואס די פשט איז די ר"ן לערנט אז מען רעדט דא אויס אז די חילוק איז טאקע נישט מצד דעם פסוק, מצד דעם פסוק האבן זיי ביידע די ווארט להשם, קענסט דרייען אזוי אזוי, אבער די מציאות קומט אויס א חילוק צוליב דעם שפראך וואס מען נוצט בדרך כלל, היות אז ביי א שבועה רעדסטו אויף די גברא, און מען קען נישט זאגן קעגן די תורה ווייל די תורה איז משעבד די גוף מוז מקיים זיין די מצוה, איז דאס נישט חל, אזוי ווי מען האט פריער אויסגערעדט ווען מיר האבן געלערנט די משנה. מה שאין כן ביי א סוכה איז דאך נישט די לשון פון א סוכה פון א נדר, מה שאין כן ביי נדר איז די לשון ביי א נדר איז נישט אז ער אסר'ט זיך צו זיצן אין די סוכה, ער אסר'ט די סוכה, אנא הסוכה עלי, איז אויב אזוי קען עס חל זיין, דאס איז די תשובה פון די גמרא. זאגט די גמרא, דאס האט אביי געזאגט, איז לאמיר מאכן סדר אין קאפ, רב ברענגט די פסוק אז ס'שטייט לא יחל דברו, לשם ביי א שבועה איז אנדערש, אביי איז דער וואס האט מסביר געווען אז ס'האט נישט די. יא אבער די תירוץ פון די תירוץ פון די גמרא איז אז קוק אין די לשונות פון נדר און שבועה וואס דו ווייסט שוין אז דאס איז דאך די שפראך און דאס איז די שפראך, די עיקר די נשמה פון די תשובה איז אז וויבאלד דאס איז דער לשון, דאס האט וואו צו חל זיין און דאס האט נישט וואו צו חל זיין. אבער די גמרא האט נאכנישט צוגעענדיגט, ס'ווערט אביסל בעסער. האט רבא געפרעגט. פארוואס האט עס וואו צו חל זיין? ווייל ער האט גע'אסר'ט די סוכה, און א סוכה קען ער אסר'ן. די סוכה איז א חפץ של מצוה. דו ביסט זיך נישט מתייחס צו וואס דער מענטש גייט טון. איך האב נאר געזאגט אז די העלצער, דער מציאות איז נישט דא. ס'איז אזוי ווי ער איז געגאנגען ער האט פארברענט די סוכה. אזא משמעות איז דאס, האסט פארברענט מיט א דיבור. עס האט געקענט פארברענען די סוכה, ווייל דאס וואס ער גייט נישט קענען מקיים זיין די מצוה איז שוין א תוצאה פון דאס וואס יענער האט געטון. די פעולה וואס יענער האט געטון איז נישט געווען א פעולה וואס איז הפך די מציאות וואס די תורה איז מחייב די מענטש. זאגט די דיבור. זאגט די גמרא, האט רבא אבער געפרעגט. דאס האט נישט מיט די פסוק. דאס האט נישט מיט דעם פסוק זאגט די ר"ן. די תורה איז מגלה אז א נדר קען חל זיין, אבער די שפאלט צווישן נדר מיט שבועה דארף מען אנקומען צו דעם יסוד, ווייל דאס איז נישט געבויט אויף די דיוק הפסוק. זאגט די גמרא, האט רבא געפרעגט. איך פארשטיי וואס דו זאגסט, רבא דינגט זיך נישט מיט דעם רעיון וואס מען האט ארויסגעברענגט, אבער ער דינגט זיך מיט די שפראך וואס ווערט גענוצט אין די גמרא. אז אויב מען האט געזאגט אנא הסוכה עלי, דעמאלטס איז דאס חל. און וואס וועט דאס מחייב זיין דעם מענטש אז ער קען נישט זיצן אין די סוכה? האט רבא געפרעגט, לו יצוייר יענער האט געזאגט אזא סארט שפראך, וואלט ער גראדע יא געמעגט זיצן אין די סוכה, און ער וואלט געקענט מקיים זיין די מצוה. פארוואס? ווייל וכי מצוות ליהנות ניתנו? יעצט וואס מיינט די קשיא וכי מצוות ליהנות ניתנו? יא, אבער דער עצם מושג אז דו האסט מקיים געווען דער מצוה, דער פרט איז נישט נחשב אז דו האסט הנאה געהאט. לו יצוייר דער מענטש האט נאך זייטיגע הנאות ווייל ס'איז לופטיג אין די סוכה, יא יא יא, דאס אוודאי טאר ער נישט. אבער די גמרא מיינט צו זאגן אזוי, לו יצוייר דער מענטש האט געזאגט, איך אסר זיך אז איך טאר נישט הנאה האבן מיט די סוכה. אויב ער איז געזעצן אין די סוכה און די איינציגסטע זאך וואס ער האט געהאט אין סוכה איז געווען דער קיום המצוה, האט ער נישט עובר געווען אויף זיין נדר, ווייל דער עצם רווח אז ער האט מרוויח געווען אז ער האט מקיים געווען א מצוה, ווערט נישט גערעכנט אז ער האט הנאה געהאט. דאס איז די גרויסע יסוד פון מצוות לאו ליהנות ניתנו, רש"י ברענגט אין מסכת ראש השנה, מצוות ליהנות ניתנו לישראל, להיות קיומם, ס'איז נישט געגעבן להנאה, אלא לעול על צואריהם ניתנו. ער האט זיך גע'אסר'ט הנאת הגוף, ער האט נישט געהאט קיין הנאת הגוף, זיין נשמה האט געהאט א רווח. צוליב דעם זאגט רבא, אלא אמר רבא, הא דאמר ישיבת סוכה עלי, והא דאמר שבועה שלא ישב בסוכה. ס'איז זייער פשוט. ווען ער זאגט ישיבת סוכה עלי, האט ער גע'אסר'ט די סוכה, ער האט נישט געוואלט הנאה. ער אסר'ט זיך אז ער טאר נישט זיצן אין די סוכה. קען ער נישט זיצן אין די סוכה, ער קען נישט אריינגיין אין די סוכה. און דער ר"ן איז מרחיב אז א מענטש קען מאכן נדרים וואס האט נישט מיט דעם ווארט הנאה, למשל, ער קען זיך אסר'ן זריקת צרור עלי, צו ווארפן א שטיין, ס'ארבעט אזא סארט זאך בעצם, איז אויב אזוי ווען ער האט זיך נאר גע'אסר'ט בהנאה, די איינציגסטע זאך, קען ער נאך אלץ מקיים זיין א מצוה, ווייל יענע זאך הייסט נישט א הנאה, אבער לו יצוייר אז ער האט זיך גע'אסר'ט א לשון ישיבת סוכה עלי, דאס וועט ארבעטן, דאס קען מצליח זיין. אזא סארט זאך. יא, איז די די ר"ן באמת לייגט צו אז מען קען נישט זאגן די גמרא כפשוטו אז ער האט געזאגט ישיבת סוכה עלי, ווייל דאס איז א דבר שאין בו ממש, ער דארף זאגן קונם סוכה לישיבתה עלי. נאר רבא האט נישט מדייק געווען אינגאנצן זיינע דיבורים, פארוואס? ווייל רבא איז נישט געקומען דא בדווקא מדייק זיין דעם חלק, רבא איז מסכים, ער האט געוואלט געוואלט מיט דעם רעיון ארויסנעמען די ווארט הנאה. האט ער געזאגט לאז אויס די ווארט הנאה, אבער צו זאגן באופן מדויק דארף מען עס זאגן אויף אזא סארט אופן. אזוי איז די שיטה פון די ר"ן, און די תוס' האט עפעס יא א חשבון אז יש קונם ישיבת סוכה עלי הייסט יא א דבר שיש בו ממש. יא. די ר"ן רעדט אויס נאך איין פרט, אז ווען א מענטש איז זאגט ישיבת סוכה עלי אז עס זאל נישט מיינען הנאה, ער זאגט קלאר ער מיינט נאר די ישיבה וועט עס נישט מיינען הנאה. ווען א מענטש וועט אבער זאגן א לשון סתמא סוכה זו עלי, וועט זיך עס יא פארטייטשן אז ער אסר'ט זיך בהנאה. איז דער ר"ן שטעלט אוועק אזוי ווי די פאר כללים וואס מען זעט פון די גמרא. מצד אחד, אויב א מענטש זאגט אז ער אסר'ט זיך בהנאה, קען ער נאך אלץ מקיים זיין א מצוה מיט דעם. אויב די מצוה האט נישט הנאות צדדיות פאר דעם גוף. דאס איז דאס שטייט דאס איז די כלל וואס מיר האבן געלערנט אין די פריערדיגע בלאט. יעצט, אויב א מענטש וויל קען ער זיך אסר'ן א פעולה מיט א נדר, אויב ער זאגט עס מיט די לשון פון דעם חפץ, און דעמאלס האט עס נישט מיט הנאה, דו טארסט עס נישט טון אפילו דו האסט נישט קיין הנאה מיט דעם. אויב דו וועסט זאגן א חפץ בלשון סתמא אן זאגן אז דו מיינסט אז דו אסר'סט זיך פון די פעולה, נאר זאגן צרור זה עלי, סוכה זו עלי, וועט עס ווייטער יא ווערן אסור בהנאה, ווייל סתמא מיינט א מענטש זיך צו אסר'ן פון די הנאות פון דעם חפץ. אבער כלפי אונזער גמרא האבן מיר געהאט מצד אחד די פסוק קומט אונז זאגן אז לגבי חפצי שמים איז דאס נישט חל, און די שפאלט פארוואס איז נדר אנדערש ווי שבועה האט מען געלערנט מסברא וואו די לשון איז תופס. זאגט די גמרא ווייטער נאך איין שטיקעלע ושאין נשבעין לעבור על המצוות מהכא נפקא ליה, והתם נפקא ליה, דתניא מיר האבן געלערנט יכול נשבע לבטל את המצוה ולא ביטל יכול יהא חייב, גיין אין רבי י"ז עמוד א'. דאס הייסט, איך וואלט געמיינט אז איך בין מחויב די קרבן פון שבועת ביטוי. ווען א מענטש מאכט א שבועה שאוכל שלא אוכל די אלע סארטן זאכן און ער איז עובר, דאס איז פרשת שבועת ביטוי, אויף דעם איז דא א קרבן, קרבן עולה ויורד, שטייט סוף פרשת ויקרא. שטייט דא, ווען איינער האט געמאכט א פשוטע שבועת ביטוי אבער עס איז בקשר צו א מצוה, וואלט איך געמיינט אז דארף ווערן א קרבן, מיר גייען אין רבי י"ז, תלמוד לומר, להרע או להיטיב, מה הטובה רשות? אף הרעה רשות, נארמאל א טובה מיינט אז ער וויל מוסיף זיין צו עסן עפעס, ס'איז א זאך וואס ער איז מחליט זיך צו צולייגן, איז אפילו ווען ער זאגט אז ער גייט נישט, מיינט עס אויך נאר א זאך וואס ער מעג זאגן אז ער גייט נישט, אבער אויב ס'איז א זאך וואס ער קען נישט זאגן אז ער גייט נישט טון ווייל ס'איז א מצוה, איז נישט דא קיין קרבן ווייל ס'איז נישט חל די שבועה, יצא נשבע לבטל את המצוה ולא ביטל. וואס ער האט דאך נישט קיין רשות, שאין רשות בידו, איז די הלכה איז אז אזא סארט שבועה איז נישט חל דארף מען נישט ברענגען קיין קרבן, זעט מען אז מ'לערנט זיך אויס אן אנדערע פסוק, ענטפערט די גמרא חד קרא למיפטריה מקרבן שבועה וחד למיפטריה מן לאו דשבועה, יענע פסוק איז אין שבועת ביטוי, אונזער פסוק איז אין לא יחל דברו, שטייט נאר איין פסוק וואלט איך געמיינט א קרבן איז נישט דא, איך דארף אויך מגלה זיין אז אפילו קיין לאו איז נישט דא, דאס איז אונזער סוגיא, עד כאן.